Ah, Chairman, how far na? I don come find you for house now. Wetin dey happen? Ah, I happy o. I don buy motor, new car. I dey happy since. Na you get am? I no get am. Wetin you wan use am do? You wan use am pack shit? I wan carry am go Lagos. Say you wan use am pack shit? I buy car, I dey happy, you tell me say I wan use am buy shit. Dem no dey use this car, this kind car again. Na this one na for shit. This one no fit reach VI, no fit reach Lekki. Wetin you wan use this one? All your mates dey carry Benz, dey carry. Jesus is Lord. Say you wan use. Well, go throw away this thing. Mo find bicycle give you. Abeg. I no like you. Why I even stand for here sef? Shey na this one you dey call me for work? Come, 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 move you eye. Because of this kind thing. I don come now, see wetin you come drop. Instead of you to carry this one, na bicycle good pass this one. Ah, oh my God, you no see, I dey happy since I don buy car. Go throw away this thing, oga. I no get time for all those things. Tomorrow if I dey come, I go buy small bicycle for you. What? You use am dey flex. Yeah. No tell your babe say you buy this kind thing. I don tell her, him dey come. Say your babe wan come see this one again. Eh, na, I wan use am. And I no get, shey you get for make I transfer money for you, make you buy bicycle? Will you keep quiet? I wan transfer for you, make you buy bicycle. God, instead of you to use this one. Don't forget me, God do. Yeah. You dey shame me.